Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli IP, iha ne'ebé de'it ne'ebé akompaña hela live streaming Tatoli IP nian. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba papél Sala Leitura Xanana Gusmão nian hodi promove literasia iha Timor-Leste. Tanba ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu Tatoli IP dadeer ida-ne'e, maun Elias de Jesus, hanesan ofisiál ne'ebé ke durante ne'e servisu hamutuk ho komunidade sira. Loron di'ak, maun. Loron di'ak ba mana, no mós ba maluk rona-na'in sira hotu iha rai-liur no mós rai-laran. Obrigada tanba bele marka prezensa ona. Agradese. Di'ak, maun, antes ita ko'alia barak kona-ba servisu Sala Leitura nian, Xanana Gusmão, maun bele introdús took maun ninia background estudu. Ha'u ho naran kompletu Elias de Jesus, agora daudaun servisu iha Sala Leitura Xanana Gusmão, hanesan ofisiál envolvimentu komunitáriu, ne'ebé servisu barak liu hamutuk ho joven sira hodi organiza programa oioin, ne'ebé mak orsida ha'u sei esplika ba ita hotu iha ne'e. Di'ak. I agora daudaun ita hanesan Agora daudaun hanesan mós estudante finalista ida husi UNTL, Fakuldade Edukasaun, Departamentu Lian Inglés. Ita-nia planu bainhira mak remata ita-nia estudu? Planu parese ke tinan ida-ne'e ha'u hanoin para atu termina ha'u-nia estudu. Di'ak. Di'ak, maun, ita bele sira introdús took kona-ba misaun no vizaun Sala Leitura Xanana Gusmão. Oke, di'ak. Sala Leitura Xanana Gusmão, ka baibain koñesidu ho Xanana Gusmão Reading Room, ne'ebé mak funda husi Señora Kirsty Sword Gusmão, iha loron 20 fulan Juñu tinan 2000, no agora halo ona ba tinan 24, no ami-nia objetivu harii Sala Leitura Xanana Gusmão ne'e atu fornese fatin seguru ba joven, liuliu estudante, komunidade sira hodi bele asesu. No ami-nia vizaun mak atu nafatin enkoraja joven, liuliu estudante sira atu bele asesu ami-nia livru sira no mós programa oioin ne'ebé mak ami iha, hodi nune'e sira bele atinje sira-nia mehi iha aban-bainrua. Mais ou menus, misaun ne'ebé ke hanesan ohin ita mensiona ne'e, ninia progresu oinsá ona? Nia progresu, agora daudaun ami hala'o ona programa barak tebes, liuliu iha espasu sira hanesan biblioteka, muzeu, no mós BBTK, BBTK ne'e espasu ba labarik sira, ne'e? Ba labarik sira, biblioteka ba labarik sira. Entaun, iha biblioteka, kada loron, ami simu estudante, kliente sira ne'ebé bá asesu, mais ou menus 100 e tal, kada loron ida. Oke. Entaun, ba programa sira hanesan kursu lian inglés ba joven, no mós ba labarik sira, ne'e kada fulan tolu ami simu estudante kuaze 300 e tal. Entaun, ho númeru ida-ne'e, inklui mós ho biblioteka móvel, ami lori mós biblioteka móvel ba iha komunidade, ne'e ami kobre ona munisípiu sira, suku sira iha Dili laran, no mós ami iha biblioteka parseiru sira iha munisípiu. Entaun, ami-nia servisu agora daudaun fornese ona buat ne'ebé barak tebes ba ita-nia komunidade sira, liuliu iha Timor-Leste. Ya, iha servisu ne'ebé ke ohin ita temi, biblioteka, BBTK, no servisu direta mós ho komunidade sira. Sin. I liuliu joven sira-ne'e, atu bele sira hakbesik an ba livru ne'e. Sin. Mais ou menus, ninia impaktu direta ne'ebé ke ita haree ne'e, ita-boot sira sente katak nia impaktu ne'e saida de'it? Impaktu ne'ebé ami bele haree direta ne'e mak joven sira ne'ebé mak bá asesu iha biblioteka. Sira mós hato'o ba ami katak livru hirak ne'ebé mak ami fornese ba sira, ajuda tebes sira duni. Tanba sira bele hetan referénsia, tanba traballu barak ne'ebé mak sira simu husi universidade, liuliu eskola sira, sira mós asesu livru hirak ne'e no ajuda duni sira. Inklui mós ho programa sira hanesan kapasitasaun, formasaun sira hanesan kursu lian inglés, no mós portugés, ajuda mós sira. Tanba iha livru lubuk ida ne'ebé mak hakerek ho lian inglés, entaun sira hakarak lakohi sira tenke aprende lian inglés. Entaun liuhusi sira aprende ne'e mak sira bele hatene di'ak liután, atu hatene di'ak liután lian inglés no bele lee livru sira ne'ebé mak hakerek ho lian inglés rasik. Mais ou menus, biblioteka ne'ebé ke iha ne'ebá ne'e, livru sira-ne'e maioria iha lian saida de'it? Livru ne'ebé mak agora daudaun iha ami-nia fatin, barak liu ho lian inglés. Tuir lian portugés, no menus liu ne'e mak lian Tetun no mós lian Indonézia. Ne'e signifika katak dezafiu ne'ebé ke ita enfrenta, nafatin ita enfrenta, tanba maioria ho lian inglés, i ita hatene katak ita-nia joven maioria mós ladún iha, saida, koñesimentu di'ak kona-ba lian inglés. Oinsá ita-boot sira-nia esforsu atu bele biblioteka ne'e funsiona di'ak no ninia asesu ne'ebé ke bele fasilita duni ita-nia maluk estudante sira? Sin, loos duni, dezafiu ida-ne'e mak ami dala barak hasoru, tanba ita-nia livru ne'ebé mak tau iha biblioteka, barak liu ne'e ho lian inglés, menus ne'e mak ho lian Tetun. No agora daudaun ami mós esforsu hela, i ami rasik mós koko para atu prodús tan livru ho lian Tetun, atu nune'e ita bele tau iha ita-nia biblioteka ba joven, liuliu estudante sira hodi bele asesu. Oinsá ho BBTK? Inklui mós ho BBTK. BBTK livru barak mós ho lian portugés i inglés, menus nafatin mós ho lian Tetun. Ami mós halo ona livru istória, livru iha lian Mambae, Baikenu no mós Makasae. Ami rekolla istória sira-ne'e, mai duni ho lian ne'ebé hakerek husi lian ne'ebá rasik, depois ami halo tradusaun ba iha lian Tetun. Oke. Ita-boot sira mak diri, ita-boot sira sala leitura mak halo tradusaun ida-ne'e? Sin, sin. Oke. Di'ak, por ezemplu, hanesan iha BBTK, livru barak liu ho inglés, oinsá maka ita-boot sira, labarik barak mós ita haree iha BBTK, ita bele haree katak maioria mós labarik sira ne'ebé ke eskola sira husi eskola primária i infantíl, mós sira dala ruma sira-nia eskola halo atividade, halo vizita ba iha ne'ebá. Oinsá ita-boot sira atu bele fó koñese ba sira kona-ba importánsia husi, saida, biblioteka, no mós importánsia husi livru? Sin. Iha BBTK, bainhira alin sira bá vizita, ami iha programa ida, lee hamutuk livru ho sira. Iha atividade ne'e, dala barak liu inan-aman balu ne'ebé mak la iha tempu, sira lori hela oan sira bá tau iha ne'ebá, depois ami-nia ekipa halo atividade lee hamutuk livru ho sira, depois halo mós atividade jogus edukativus sira, tanba ami la foka liu ba lee de'it. Se labarik sira ita foka liu ba lee, sira baruk. Entaun ami tama ho animasaun ruma ho sira. Aleinde ida-ne'e, tanba livru barak ho lian inglés, entaun ami mós hanorin sira inglés báziku. Hanorin sira kona-ba ABC, number, no mós sasán báziku nian, tanba livru sira iha ne'ebá barak liu ho sasán báziku nian. Entaun ami konsege hanorin sira ho lian sira-ne'e, i sira mós aprende ona, no labarik kuaze besik ona 100 e tal, ne'ebé mak aprende iha ami-nia fatin ho lian inglés báziku. 100 e tal ne'e hanesan númeru permanente ka tun sa'e? Nomor ne'e ami sempre halo rotasaun. Kada fulan tolu, sira ne'ebé tuir ona, aprende ona, ami rekruta foun fali. Oke. Rekruta, modelu rekruta oinsá? Ami publika de'it iha ami-nia pájina, katak inan-aman sira ne'ebé mak iha uma karik oan sira ne'ebé mak iha klase 4 anu to'o 6 anu, bele lori mai iha ami-nia fatin, iha Xanana Reading Room, liuliu iha biblioteka, hodi aprende hamutuk ho ami-nia tutor sira. Depois, sira bele aprende lian Inglés báziku. Oh, entaun signifika katak ida-ne'e rotasaun kada fulan tolu dala ida? Sin, kada fulan tolu ami sempre simu fali estudante foun hodi bá aprende. Di'ak, durante fulan tolu ne'e? Sin. Mais ou menus durante fulan tolu i hahú depois de sira termina ne'e, remata atividade ne'ebé ita-boot sira halo akompaña ba ita-nia labarik sira-ne'e. I pontus prinsipál ne'ebé ke sai hanesan problema ita-nian, ne'ebé ke ita-nia alin ki'ikoan sira hasoru iha ita-boot sira-nia fatin ne'e, nia problema ne'e saida? Nia problema ne'e barak liu ami hasoru, estudante balu to'o ona 4 anu maibé seidauk konsege lee hatene. Entaun ho ida-ne'e ami-nia ekipa koko para atu hanorin sira oinsá lee, no livru sira-ne'e hakerek ho lian Inglés, no balu ne'ebé iha Tetun, ami ajuda sira lee. Ajuda sira lee hamutuk ho sira, no liafuan balu ne'ebé mak sira la komprende, ami esplika ba sira. Ami lee livru sira-ne'e, barak liu ami tenke uza livru ho pintura. Atu nune'e sira bele aprende lalais, fasil hodi komprende mós. Ida-ne'e mak ami problema ne'ebé baibain ami hasoru, no balu ne'ebé, inklui balu ne'ebé kintu anu ona, la konsege lee ho di'ak. Hodi ne'e ami-nia ekipa esforsu nafatin hodi tulun sira para atu bele lee ho di'ak livru sira ne'ebé mak ami iha biblioteka. Oinsá nia rezultadu ikus depois de ita-boot sira-nia esforsu akompañamentu ne'e? Sin. Iha rezultadu, alin lubuk ida, ne'ebé mak depois de tuir tiha kursu durante fulan tolu, iha simu sertifikadu ne'e ami sempre iha speech, ka ko'alia iha públiku. Haruka sira, ami prepara testu, depois haruka sira antes simu sertifikadu, sira lee sai sira-nia tópiku balu ne'ebé mak ami fó. Entaun, inan-aman sira mós kontente katak durante ne'e sira seidauk lori mai ne'e, labarik sira dala ruma lee ladún mós. Bainhira sira bá asesu ona iha PBTK, durante fulan tolu sira mós bele lee hatene ona iha Inglés, Portugés, Tetun. Hodi nune'e inan-aman sira mós kontente ho ami-nia maneira sira ne'ebé mak ami uza hodi tulun estudante sira iha ne'ebá. Ida-ne'e kestaun ne'ebé ke ita-boot sira-nia observasaun ne'e, ita-boot sira-nia akompañamentu, husi fulan primeiru, depois ba fulan tolu. I ne'e hanesan ita-boot sira-nia programa, hanesan programa regulár ne'e. Sin. Mais ou menus, maioria ne'e, ita hetan estudante sira-ne'e, sira ne'ebé ke mai, com certeza estudante ne'e. Sin. Ne'e maioria mai husi estudante ne'ebé ke eskola iha ne'ebé, be sira ensinu be eskola públika ka eskola be privadu sira? Maioria liu ne'e husi eskola públiku sira. Menus liu husi eskola sira ne'ebé privadu. Tanba inan-aman sira mós sente, no balu ba eskola privadu sira, entaun sira ladún iha ekonomia sufisiente hodi bele tulun sira-nia oan sira. Entaun alternativu seluk mak sira tenke hakbesik an ba iha ami-nia fatin. Tanba ita hatene eskola públiku barak ladún iha fasilidade ne'ebé mak bele tulun estudante sira hodi bele aprende ho lalais. Entaun, liuhusi ami-nia fatin ne'e sai hanesan alternativu ida ba labarik sira ne'ebé mak seidauk hatene lee ho di'ak, entaun sira bele asesu ami-nia fatin hodi bele aprende ho lalais. Oinsá ita-boot sira-nia programa ne'ebé ke eskola sira mak lori labarik sira ba halo vizita ne'ebá hodi lee? I situasaun sira hanesan mós intensivu ne'ebé ita-boot sira akompaña durante fulan tolu. Ita-boot sira identifika ka lae, iha problema sira hanesan ne'e akontese ho hanesan profesór sira ne'ebé ke dala ruma sira, dala barak mós ita-boot sira-nia atividade sira lori estudante sira ba halo vizita iha biblioteka. Sin, ami mós iha atividade bolu dehan eskola ba vizita ou komunidade ba vizita. Ami hasoru mós problema balu hanesan ohin ha'u dehan. Iha estudante balu mós la konsege lee ho di'ak iha lian Tetun, inklui mós Portugés, Inglés. Ho ida-ne'e ami, wainhira halo ona atividade ida-ne'e, ami sempre fasilita sira ho lee. Entaun uluk liu ami tenke lee hamutuk ho sira, depois de ida-ne'e ami nafatin halo mós atividade edukativu sira, atu nune'e nafatin bele fó enkoraja ba sira. Tanba baibain ami konvida eskola sira bá ne'e, ami foka liu ba eskola públiku sira. Loos. Tanba eskola públiku sira, dala ruma ita hatene katak sira ladún iha atividade ne'ebé mak bele fasilita estudante sira. Tanba dala barak sira bá, haruka sira hakerek loos de'it, ladún iha atividade edukativu sira. Hodi ida-ne'e ami hakarak konvida sira bá ne'e para bele tulun sira liuhusi atividade edukativu sira para labarik sira bele nafatin iha vontade hodi lee. Aleinde ida-ne'e, ami mós enkoraja labarik sira katak wainhira imi lee barak, imi sei aprende barak. Loos. No sira iha vontade duni, i wainhira sira tuir tiha atividade, sira mós kontente, hodi husu obrigadu, no sira mós enkoraja, sira fó hanoin ami katak maun sira sei bele halo ida-ne'e beibeik ba ami. Loos. Ami mai iha ne'e ami aprende barak loos. Iha situasaun sira ne'ebé ke hanesan ohin ita-boot sira enfrenta ne'e, i saida mak ita-boot sira ko'alia ba profesór sira ne'ebé ke lori estudante sira bá, i ita-boot sira programa atu saida hanesan regulár no intensivu atu halo vizita ba eskola sira para atu buat be aprende ne'e, i labele kotu. I dala ruma kuandu kotu signifika katak saida mak ita aprende ita haluha ona. I programa sira hanesan ne'e ita-boot sira iha? Ami iha programa ne'e komu eskola Dili laran barak loos. Entaun, buat ne'ebé ami halo ne'e, ami sempre ko'alia ba manorin sira, ne'ebé mak hanorin alin sira ne'e katak wainhira ita hanorin sira labele uza métodu ida ne'ebé mak dala ruma sira labele komprende buat ida. Hodi ida-ne'e bele tulun sira lalais para sira bele aprende ho di'ak. I ita-boot sira-nia haree ne'e, ita-boot sira mós halo esforsu, hanesan ohin programa intensivu fulan tolu. Ne'e kada fulan tolu ne'e regulár ka ita-boot sira hasoru problema ruma dala ruma para? Ami halo ida-ne'e regulár. Kada, hanesan agora daudaun sira ne'ebé tuir kursu fulan tolu, agora daudaun sira ezame hela. Oke. No sira ezame hotu ida-ne'e, semana oin ami rekruta foun kedas. Rekruta foun. Tanba se ami para uitoan, ne'e inan-aman sira liuliu labarik sira ezije hela de'it. Maun, mana sira liuliu tutór sira bainhira mak loke kursu ida-ne'e. Entaun ida-ne'e ami labele para. Se ami para ne'e sira ezije ami la para. Entaun hodi ida-ne'e, kuandu sira ezame hotu ona, ami tenke esforsu lalais para loke foun kedas kursu ne'e para sira bele aprende lalais. I bainhira sira-nia kursu ne'e remata, sira nafatin iha oportunidade atu bele haklean fali sira-nia koñesimentu ba level, nivel tuirmai, depois ema foun bele tama, ka oinsá? Ami iha nivel 1 ho 2. Nivel 1 ne'e ba sira ne'ebé mak foin primeira vez mai ba tuir kursu. Ba nivel 2 sira ne'ebé mak tuir ona kursu, ne'e ami kontinua ba level 2. Ne'e sira bele aprende uitoan kona-ba level A uitoan. Depois de ida-ne'e ami termina. No, wainhira termina ona, sira hanesan la baruk ona ba vizita ami-nia fatin. Ne'e sira ne'e hanesan sai toman ona ho ami-nia fatin BBTK. Di'ak. Ita fila fali ba foin-sa'e sira ohin ita ko'alia kona-ba labarik sira. Mais ou menus, ita-boot sira-nia vizitantes foin-sa'e sira liuliu ensinu terseiru siklu, SMP, depois ensinu sekundáriu to'o universitáriu sira. I loron ida ita-boot sira hetan vizitante hira? Hanesan ohin ha'u dehan, iha ami-nia biblioteka no mós uma mahon. Loron ida ami simu mais ou menus 100. Ne'e husi sira nivel edukasaun, husi hanesan SMP, SMA no mós universitáriu sira. Ne'e tanba sira bele asesu iha uma mahon ne'e, sira bele bá halo diskusaun, sira bele traballu ruma ne'ebé sira simu husi universidade, sira bele bá halo iha ne'ebá. Tanba ami ne'ebá provide hanesan kadeira, meza, inklui mós fatin ne'ebé seguru, no mós iha biblioteka laran ami mós fornese komputadór ho free internet. Internet ne'ebé sira bele asesu ho gratuita, inklui mós ho livru sira ne'ebé mak ami iha. No livru hirak ne'e, agora daudaun ami iha livru mais ou menus 7000. Oke. Ho versaun lian inglés, portugés, tetun i bahasa Indonézia. Ne'ebé, kada loron ne'e, ami sempre hetan kuaze 100. Sin. Oinsá ida ne'ebé asesu ativu ba iha biblioteka? Sira ne'ebé asesu ativu ne'e ami sempre enkoraja mós sira para atu bele lori mós joven sira seluk. Tanba joven balu la seidauk hatene ami-nia fatin. Entaun liuhusi sira ne'ebé ativu ne'e ami sempre dada lia ho sira katak wainhira imi ativu ona hanesan ne'e imi bele konvida mós imi-nia kolega sira seluk. No ami-nia kliente ativu sira wainhira fim do ano ona, ami sempre fó mós ami-nia prezente, prezente sala leitura nian, ami bele fó mós livru. Hanesan apresiasaun. Apresiasaun ba estudante ativu sira. I hanesan ohin ita mensiona, ita-nia livru iha ne'ebá ne'e 7000, ne'e? I maioria inglés. I oinsá ita-nia joven sira, ita-nia estudante sira, husi universitáriu to'o mai iha terseiru siklu sira bele asesu. I oinsá sira-nia rekomendasaun ne'ebé ke sira husik hela ba ita-boot sira. Com certeza katak ita hatene katak sira-nia vizita mós, se, por ezemplu, sira la komprende lia inglés ou di'ak, portugés ou di'ak, vizita, ita bele konta númeru de'it, maibé ita-nia intensaun atu livru ne'ebé ke ita husik hela iha biblioteka para atu fó koñesimentu, aumenta sira-nia koñesimentu, dala ruma ita la konsege atu hetan. I ita-boot sira hetan rekomendasaun sira hanesan ne'e? Rekomendasaun ne'e ami hetan kada loron. Kada loron ne'e sira sempre rekomenda katak livru sira ne'ebé ita tau, se bele tau mós ho lian Tetun. Inklui mós ho livru siénsia sira. No ami sempre buka dalan oioin para oinsá atu hetan, hatán ba sira-nia preokupasaun hirak ne'e. No livru sira-ne'e ami sempre servisu hamutuk mós ho embaixada sira iha Dili laran, liuliu embaixada Austrália, embaixada Japaun, Portugal, Nova Zelándia, embaixada sira seluk tan. Ami sempre hato'o ami-nia preokupasaun sira-ne'e liuhusi kliente sira ne'ebé hato'o sujestaun. I ami buka dalan hamutuk. No iha livru lubuk ida mak ami konsege rezolve ona tuir kliente sira-ne'e presiza. I problema ne'ebé difisil liu mak Tetun. Tetun tanba ita-nia autór sira ne'ebé hakerek livru menus loos. Entaun ho ida-ne'e, problema ne'ebé mak livru menus ne'e mak ho lian Tetun. To'o agora ami la konsege rezolve ho ida-ne'e. Oinsá ita-boot sira solusiona kestaun ida-ne'e para atu ita-nia biblioteka ne'e labele hanesan sai hanesan fatin asesoria livru de'it, maibé ema ladún asesu. Oinsá ita-boot sira solusiona situasaun sira hanesan ne'e? Ho ida-ne'e, buat ne'ebé ami solusiona ne'e, ami sempre servisu hamutuk fali ho biblioteka parseiru sira. Bainhira biblioteka parseiru sira hetan livru Tetun ruma, sira mós bele fó doasaun ba ami. I ami rasik mós halo konkordánsia ho sira katak bainhira ita servisu hamutuk ona, livru sira ne'ebé mak ami hetan, ami bele fó doasaun ba imi, imi rasik mós karik hetan livru ruma, ita bele troka malu. Atu nune'e ita bele fasilita ita-nia komunidade, liuliu joven sira, hodi bele hetan livru sira ne'ebé mak ita iha. Ita-boot sira-nia atividade kursu língua mós ba estudante sira hanesan ohin ba labarik sira. Ida-ne'e programa ne'ebé ke hanesan ho labarik sira-ne'e? Sin, programa ida-ne'e hanesan mós ho labarik sira. Ne'e ba fulan tolu hotu? Kursu komputadór ho inglés. Ne'e hanesan ho labarik sira. Kada fulan tolu ami sempre rekruta foun. Kada fulan tolu? Kada fulan tolu. Oke, ba labarik sira nivel 1, 2, oinsá ho ba ema boot sira? Ba ema boot, iha kursu komputadór nian, sira aprende kona-ba Microsoft Office, liuliu iha Word, Excel, no PowerPoint. Ba iha lian inglés, ami iha nivel báziku, pré-intermediáriu, no mós avansadu. I ne'e mós ba fulan tolu hotu? Ne'e ba fulan tolu. Fulan tolu hotu. Di'ak, ita-boot sira mós iha atividade hanesan diskusaun nakloke ne'e ka lae? I bolu fontes oin-oin ne'ebé ke i ita-boot sira dala ruma konvida ba iha ne'ebá. Mais ou menus, ninia objetivu prinsipál ne'ebé ke ita-boot sira realiza diskusaun nakloke ho fontes oioin, depois konvida estudante sira, universitáriu sira i husi ne'ebé de'it bele akompaña, nia objetivu prinsipál mak saida? Ami-nia objetivu prinsipál husi atividade bolu, atividade komunidade ne'e, baibain ami konvida joven, estudante, liuliu kliente sira ne'ebé ativu iha ami-nia fatin ne'e atu konvida guest speaker sira ne'ebé mak expert iha área oioin. Liuliu ami foka liu mós ba isu sosiál sira ne'ebé mak akontese iha ita-nia rain. Ami konvida sira hodi bele partilla ho joven sira. Atu nune'e sira bele hetan informasaun balu husi ita-nia speaker sira. No mós, atividade ida-ne'e ami halo mós ho diskusaun livru. Baibain ami konvida mós hakerek-na'in sira. Hakerek-na'in ba livru sira para bele dada lia direta ho autór sira-ne'e. Nia objetivu ne'e mak atu enkoraja joven sira atu bele lee barak. Liuhusi lee barak ne'e, ita bele hakerek mós livru ruma. Tanba se la liuhusi lee barak ne'e ezatamente ita labele hakerek buat ida. Loos. Ohin ita temi mós muzeu ne'e. Mais ou menus, muzeu ne'e, materiál saida, saida de'it, sasán saida de'it mak iha muzeu ne'e? Ami iha mós muzeu, muzeu ne'e ami koleta de'it istória pasadu Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão nian. Hanesan mós ami-nia patrosinadór ba Sala Leitura Xanana Gusmão. I ne'ebá ami iha fatin ezibisaun permanente no mós provizóriu. Permanente ne'e tau sasán sira ne'ebé mak hanesan medalla, hanesan foto Maun Boot nian ne'ebé mak vizita ba nasaun seluk, medalla sira-ne'e mós hanesan prezente ne'ebé mak ne'ebé ba vizita nasaun sira ema fó, ami tau iha ezibisaun permanente. Iha provizóriu ami tau foto sira ne'ebé mak depende ba akontesimentu hanesan istória pasadu nian. Por ezemplu, iha 12 de novembru, entaun ami tau foto 12 de novembru nian. I hanesan mós ho istória pasadu sira seluk. Ne'e ami, kada fulan ami sempre halo rotasaun iha fatin ezibisaun provizóriu nian. Oh, no provizóriu. Ida be sira permanente ne'e, além de medalla, saida de'it? Além de medalla, iha mós pintura sira ne'ebé mak ami konsidera hanesan importante. Ami sempre tau iha ne'ebá hanesan mós istória ida ba ema hotu ne'ebé mak ba asesu hodi aprende kona-ba istória pasadu nian. Iha vizitante sira ne'ebé ke interesante ba muzeu ne'e, mais ou menus, ita-boot sira mós be sira nakloke hodi sira bele vizita? Sin, muzeu ami loke mós ba públiku. No hanesan ohin iha ezibisaun provizóriu ne'e. Kada fulan wainhira ami halo rotasaun ba pintura hirak ne'e, ami sempre publika mós iha ami-nia pájina hodi bele asesu. No ida-ne'e, kada loron ami loke mós ba públiku hodi bele ba asesu. No ita-nia vizitór sira la'ós de'it vizitór nasionál nian, maibé vizitór sira husi estranjeiru sira mós. I iha muzeu ne'e ita-boot sira hanesan rekolla reseita ruma? Hanesan ema ba vizita halo paga, selu? La iha. Buat, ami-nia fatin ne'e, asesu hotu-hotu ne'ebé mak ami fornese, liuliu fasilidade hotu-hotu gratuita. Inklui mós ho kursu sira, rejistu to'o hetan sertifikadu, buat hotu-hotu gratuita. Inklui sira hetan kartaun membru hodi bele empresta livru sira-ne'e mós. Kartaun membru sira mós ami fornese ba sira ho gratuita hotu. Di'ak, hanesan ohin ita ko'alia kona-ba kursu ba labarik sira, be, ba joven sira. Ita-boot sira-nian pesoál ne'ebé ke apoiu kestaun administrasaun to'o iha hanorin sira-ne'e, sira mai ho sira-nia background saida de'it? I agora daudaun ema na'in hira mak iha servisu ne'ebá fó apoiu? Ok. Ami iha grupu ida ne'ebé mak apoiu Sala Leitura Xanana Gusmão. Grupu ne'e ho naran Joven Inovativu ba Mudansa, baibain bolu JIBAM. Sira-ne'e maioria mai husi departamentu, finalista husi departamentu lian inglés. No kada tinan, sira wainhira finalista ona, ami sempre komunika ho departamentu ida-ne'e rasik atu bele ba aplika fali sira-nia esperiénsia sira ne'ebé mak sira aprende ona durante iha universitáriu. Atu nune'e sira bele aplika fali ba estudante sira ne'ebé mak presiza. Ida-ne'e antes sira hanorin, ami sempre fó uluk treinamentu, bolu dehan TOT, Training of Trainers. Hodi nune'e durante fulan ida ou semana rua hanesan ne'e, depois sira bele aplika fali hodi hanorin estudante sira. Estudante sira-ne'e mai husi universidade UNTL ka, mai husi universidade seluk mós? Ita-boot sira halo nakloke ba UNTL de'it ka, i universidade sira seluk? Agora daudaun ami fó oportunidade ba UNTL sira de'it, no ami iha planu mós para atu komunika ho universitáriu sira seluk para sira bele fó mós estudante finalista sira seluk para atu bele hasa'e liután sira-nia koñesimentu, liuliu servisu hamutuk ho joven sira para atu bele aplika fali buat ne'ebé mak sira aprende iha universidade ba joven sira seluk. Di'ak, ita-boot sira-nia programa biblioteka móvel ne'e, i depois ita mós halo vizita ba komunidade sira ho biblioteka móvel. Sin. Ou ita lori biblioteka móvel ketak ida i vizita komunidade buat ketak ida. Ita bele esplika took ida-ne'e? Vizita komunidade ne'e hanesan mós ho biblioteka móvel. Entaun, ita-boot sira bá só ne'e paket ida de'it. Ida de'it. Ne'e baibain ami lori ho ami-nia tuk-tuk, kareta oan. Ne'e hira mak ne'e, iha ita-boot sira-nia fatin? Ida de'it, ida de'it. Ne'ebé ami kobre komunidade sira iha Dili laran. Iha ne'ebá ami lori ho livru oioin, livru ba labarik sira, livru ba joven, livru ba ema boot sira. Tanba wainhira ami halo atividade lori livru sira ba labarik sira, ba inan-aman sira ami fó sira lee rasik. Maibé ba labarik sira ami fasilita sira. Hanesan ohin ha'u dehan, ami fasilita sira lee hamutuk livru istória ruma. Depois ami dala ruma mós halo kuis, husu no hatán buat ne'ebé ami lee ona ba sira. Tanba labarik balu ita lee hotu sira la aprende. Entaun antes lee ami dehan kedas ba sira. Orsida lee hotu ami sei husu fali buat ne'ebé mak ita lee ona ne'e ba imi. Entaun liuhusi ida-ne'e ami lee hotu tiha, ami prenxe mós ho atividade edukativu sira, liuliu halimar gee, pinta, ya, atividade sira-ne'e hotu. I atividade sira-ne'e halo regulár, ita-boot sira-nia programa hanesan kada fulan, kada fulan tolu dala ida ka loroloron? Atividade ne'e halo regulár. Semana ida ami bele tun ba komunidade, mais ou menus ne'e dala tolu, dala lima mai kraik. Barak liu ne'e, dala ruma mós ami bele halo to'o dala lima ou dala neen hanesan. Loroloron ne'e, loroloron. Bele husi segunda to'o sesta, to'o sábadu. Segunda to'o sábadu. Ita-boot sira halo tun ba komunidade ne'e, ita-boot sira-nia konsentrasaun oinsá? Halo kontaktu ho autoridade lokál sira ou bá de'it oinsá? Antes ami atu tun ba iha komunidade, ami sempre servisu hamutuk mós ho autoridade lokál sira, liuliu xefe suku. No agora daudaun ne'e ami iha programa pilotu, ne'e ami hetan apoiu husi Embaixada Austrália, hodi kobre ba suku sia. No agora daudaun ne'e ami foka hela ba suku Becora. Becora. Kada semana ami sempre lori mós ho atividade biblioteka móvel ne'e, hodi bá halo atividade, liuliu halo sosializasaun, kampaña lee ne'e ba joven sira atu nune'e sira bele barinas liután hodi lee. I ita-boot sira-nia projetu pilotu ne'e sei la'o to'o bainhira? Sei la'o to'o fulan sia. Fulan sia, oke. Fulan sia tanba suku sia, iha primeiru ami halo uluk sosializasaun. Depois de sosializasaun ami lori kedas livru ne'e ba hakbesik liu ba komunidade sira, kada aldeia, kada bairru sira para hodi bele lee hamutuk ho komunidade sira iha ne'ebá. I ita-boot sira-nia alvu depois de projetu ne'e hotu, saida mak ita-boot sira hakarak hetan husi programa ida-ne'e? Buat ne'ebé ami hakarak hetan husi programa ida-ne'e rasik mak ami mós hakarak atu introdús Sala Leitura Xanana Gusmão ne'e ba joven, liuliu estudante sira, inan-aman sira, para Kada loron ne'e, pelumenus ami-nia fatin ne'e bele hetan vizita husi vizitór seluk mós. I to'o agora ami konsege hetan númeru ne'ebé barak tebes vizita ona ami-nia fatin tanba liuhusi ami-nia atividade biblioteka móvel ne'e, bá introdús ba sira, depois sira rasik iha vontade hodi vizita ba ami-nia fatin hodi asesu livru oioin ne'ebé mak ami fornese. Ita-boot sira iha hanoin ka lae hodi halo mós programa hanesan ne'e ba iha eskola sira, liuliu eskola públiku sira? Ita hatene katak ita-nia eskola públiku barak ne'ebé ke la iha biblioteka. Loos duni, antes ne'e ami hanoin atu, antes ne'e ami halo ona atividade ne'e iha eskola sira. Komu ita bá dala barak, sira iha aula, aula hela. Entaun ita la konsege hala'o ho di'ak. Tanba profesór sira mós preokupa, sira tenke hanorin labarik sira. Entaun, ami hanoin katak ita bá dala ruma ita interrompe fali sira-nia klase. Entaun ita tenke lori ba liu komunidade sira. Atu nune'e, wainhira sira aula hotu ona, sira fila ba sira-nia uma, ita bele prenxe fali atividade sira-ne'e ba labarik sira hodi bele lee. Ita-boot sira la iha sira hanoin seluk katak fatin ne'ebé ke presiza atu ita-boot sira introdús kona-ba importánsia husi lee no hakerek ne'e husi eskola sira ne'e, tenke iha eskola. Maibé hanesan ohin ita dehan ne'e, ita-nia eskola sira mós dala ruma okupadu ho sira-nia prosesu aprendizajen, i la konsege tau atensaun ba ita-boot sira-nia prezensa. Iha hanoin seluk fali atu bele sira, bele halo ida-ne'e? Iha alternativu seluk ne'e mak ami halo bolu dehan eskola ba vizita. Ne'e ami konvida eskola sira, liuliu manorin sira ne'ebé hanorin estudante sira hodi bá vizita ami-nia fatin. Hodi ida-ne'e meius ida para atu fó hanoin ba ita-nia manorin sira para, tanba aprende ne'e la'ós de'it sira bá lee loroloron hakerek, maibé ita bele prenxe mós ho atividade edukativu sira seluk. Liuliu kriatividade ne'ebé mak ita iha para halo labarik sira bele iha vontade hodi aprende ho di'ak. Di'ak, ita-nia problema prinsipál ita-nia eskola sira ne'e, husi eskola primária, ita bele dehan husi eskola infantíl, to'o ba iha universidade, ita-nia problema kona-ba biblioteka. I la'ós biblioteka de'it, tanba biblioteka ita mós iha problema kona-ba ita-nia kultura ida lee ne'e. Ita-boot sira iha programa ida hanesan ohin ita dehan, programa ida ne'ebé ke hakbesik ba komunidade sira atu bele sira toman kultura lee ne'e. Hakbesik livru ba sira, sira lee. Mais ou menus programa sira hanesan ne'e, ita-boot sira-nia vizaun ba oin hanesan misaun vizaun ne'ebé ke ita sala leitura iha katak bele fó kbiit ba ita-nia joven sira atu bele iha sira-nia kbiit rasik ne'e. Mais ou menus vizaun sira hanesan ne'e, ita-boot sira halo tenke to'o hanusá para ita-nia kultura lee ne'e, ita bele iha ba ita-nia joven sira hotu-hotu. Ida-ne'e, ami mós lori biblioteka móvel ne'e bá mós iha fatin públiku sira, eskola, no ami bá iha ne'ebá, ami sempre halo uluk introdusaun. Introdusaun dehan ami ne'e husi Sala Leitura Xanana Gusmão. Depois ami tau livru sira iha ne'ebá, ba iha fatin públiku sira, liu fatin refreshing sira hanesan Jardim 5 de Maio, Largo Lecidere, hanesan Cristo Rei. Cristo Rei. Ami lori livru sira bá iha ne'ebá. Sira tuur livre hela, duké sira kaer telefone, halo buat seluk, ami fó livru ba sira, karik iha tempu livre uitoan bele lee hela ami-nia livru ida-ne'e. No ami sempre halo mós sosializasaun ba iha komunidade sira kona-ba kultura hadomi lee. No buat ne'ebé ami fó hanoin ba sira katak tanba liuhusi lee mak ita bele koñese mundu. Se ita la lee barak, ezatamente ita sei la aprende buat barak. Di'ak, ita hanesan estudante ne'e, karik futuru hanesan profesór ne'e, iha lian inglés. Ita haree katak ita-nia situasaun husi ita-nia eskola sira terseiru siklu to'o ba dalam universidade. Ita ladún iha kultura kona-ba lee. Mais ou menus, ita-nia mehi hanesan profesór ne'e, ne'ebé ke karik futuru sai profesór, karik, por ezemplu, i saida mak ita presiza atu halo, liuliu eskola sira. I eskola públika sira ne'ebé ke dala ruma sira-nia problema komplikadu. I to'o mós ba iha universidade sira. Saida mak ita-nia esperansa, ho ita-nia vizaun hanesan ema foin-sa'e, no mós futuru manorin ne'e. Saida mak ita presiza atu halo dehan haree situasaun sira hanesan ne'e? Hanoin problema ida-ne'e, dala ba, ita hasoru barak duni iha ita-nia rain, ladún iha kultura ida hadomi lee ne'e. Hanoin se aban-bainrua, ha'u hanesan futuru manorin ida mós, sei nafatin enkoraja joven, liuliu estudante sira, karik ha'u mak hanesan manorin duni sei fó mós traballu barak liután ba joven sira, liuliu iha meius ida ne'ebé para bele enkoraja joven sira atu bele badinas lee liután. Tanba ida-ne'e, ita tenke hanoin mós husu ba parte kompetente sira para bele tau atensaun hodi fasilita mós eskola sira ne'ebé mak seidauk iha biblioteka, no mós livru sira ne'ebé mak menus, atu nune'e ita-nia parte kompetente sira hodi bele hatene katak liuhusi lee ne'e mak estudante sira bele hatene. Se estudante sira bele iha hela hanoin atu lee, maibé livru la iha, fasilidade hanesan livru ho lian Tetun mak menus, entaun hanoin ida-ne'e difisil ba ita-nia joven sira atu bele aprende. Hanoin ida-ne'e ita presiza tau atensaun sériu ba hodi rezolve ida-ne'e iha ita-nia eskola, liuliu eskola públiku sira, tanba eskola públiku sira dala barak hetan problema kona-ba livru, liuliu biblioteka sira atu estudante sira bele hodi asesu. Di'ak, ita-nia problemas prinsipál seluk mak ita-nia abilidade iha literasia ne'e. Ne'ebé ke ninia efeitu ba iha parte hotu-hotu. I situasaun sira hanesan ne'e tuir ita-boot nia pontu de vista hanesan saida mak ita presiza atu haree, atu ita bele kore ita-nia an, atu ita bele nafatin, atu bele hakbesik an ba livru sira ne'ebé ke iha. Mezmu ke ita iha difikuldade iha lian estranjeiru hanesan inglés no portugés ne'ebé ke maioria livru sira sei nafatin ho lian estranjeiru. Oke. Hanoin ida-ne'e fila fali mós ba biblioteka sira iha Dili laran, atu kontinua halo sosializasaun ida-ne'e ba joven sira. Tanba joven barak mós dala ruma ladún iha inisiativa rasik hodi vizita biblioteka sira. Karik ida-ne'e hola parte mós ba servisu biblioteka sira, atu nune'e nafatin halo sosializasaun ba joven sira. Nune'e mós ba joven sira, la'ós de'it ita hein informasaun, maibé ita rasik mós tenke buka tuir informasaun sira-ne'e para bele hetan livru iha oin. Tanba ami mós iha biblioteka parseiru lubuk ida, ne'ebé mak dala barak biblioteka ne'e dala ruma ema ladún asesu barak. Hanesan Abu Timor, Bibliograça, Sentru Nasionál Chega. Dala barak ami vizita biblioteka dala ruma ema lee ladún iha. Entaun, enkoraja ba joven, liuliu estudante sira, ita tenke badinas buka tuir informasaun sira, liuliu asesu ba livru sira, Maski ita-nia livru barak hakerek ho lian inglés, portugés, ita bele buka meius oioin hodi aprende tan kursu lian inglés sira ne'ebé gratuita, atu nune'e ita bele lee livru sira ne'ebé mak hakerek ho lian inglés no mós portugés. Tuir ita-boot nia pontu de vista, ita-nia problema ne'ebé ke menus lee i menus hakerek ne'e, problema prinsipál ne'e, nia abut ne'e husi ne'ebé? Tuir ha'u-nia pontu de vista, karik nia abut loloos ne'e tanba ita sedu liu tama tiha iha mundu ida ho teknolojia, liuliu prezensa telefone ne'e, dala barak liu inan-aman sira mós ladún fó atensaun ba oan sira. Dala ruma sira sei SD, sira sei TK hela, ita hanorin ona sira ho telefone. Sira tanis uitoan, ita habosok sira ho telefone para atu sira bele lalais, bele nonook. Ha'u hanoin ida-ne'e meius ida ne'ebé mak ladún di'ak ba komunidade sira, liuliu inan-aman sira para atu tau atensaun ba oan sira. Se ita hatoman kedas ona sira husi ki'ikoan beibeik ho telefone, ezatamente sira boot ona, sira hanesan addicted ona. Sira hanesan hatoman ona an husi kaer telefone hela de'it. Entaun dala ruma game sira ne'ebé sira halimar, sai mós afeta ba sira-nia kakutak. Entaun, karik sira sei ki'ik, hanesan imi halo mós sosializasaun ba inan isin-rua sira. Karik ita sei isin-rua hela ne'e, hatoman an, ita mós lee. Atu nune'e bebé ne'ebé mak ita-nia isin, nia mós sente ona katak buat ida lee ne'e importante. Tanba ita beibeik hatoman sira ho ida-ne'e, sira mós aban-bainrua karik sira boot ona, sira sei hatoman an lee barak, sira mós sei asesu ba informasaun sira ne'ebé mak edukativu atu sira aban-bainrua bele aprende buat barak liután. Iha mundu dijitál ne'e, por ezemplu, hanesan Android, biblioteka mós agora iha modelu offline liuhusi Android. Ita-nia preferénsia, ita di'ak liu fizikamente ita adapta an ho biblioteka fizikamente ka ba ho Android? Ita-nia preferénsia? Ba ha'u preferénsia, ha'u hanoin, se ema ne'ebé komprende di'ak ona atu uza telefone Android sira-ne'e, ne'e sei bele. Maibé ema ne'ebé mak seidauk iha koñesimentu di'ak oinsá atu uza sasán teknolojia sira-ne'e, hanoin ida-ne'e difisil loos. Tanba ita bele halo komparasaun persentajen ne'ebé uza telefone ne'e dala barak liu ba asesu iha TikTok sira, buat seluk tiha, maibé la'ós ba leitura sira. Tanba ita-nia telefone ita bele download livru oioin, maibé dala barak ita la asesu liu ba ida-ne'ebá. Hanoin buat seluk ne'ebé mak ita bele halo ne'e mak di'ak liu ita hadook an tiha husi uza telefone ne'e, duké uza telefone, di'ak liu hakbesik an ba biblioteka sira, atu nune'e ita bele asesu direta de'it livru sira ne'ebé mak hakerek. Tanba ita lee husi telefone, dala ruma telefone ki'ik liu halo ita-nia, bele afeta mós ba ita-nia matan. Se ita besik liu ho livru ne'ebé mak, livru fíziku sira ne'ebé mak iha biblioteka, hanoin ida-ne'e di'ak liu para ita bele lee ho di'ak. Di'ak maun, kestaun de kapasidade husi literasia ne'ebé ke ita menus, ninia impaktu mós ba ita atu iha loos mukit koñesimentu hodi ita bele kompete iha traballu ne'e, bainhira ita tama ASEAN. La'ós traballu de'it, ita mós dala barak mós ita bele iha impaktu atu bele asesu edukasaun ne'ebé ke di'ak, karik ita bele hetan bolsa estudu ba eskola estranjeiru sira. Bolsa sasán sira mós sai ninia impaktu bainhira ita koñesimentu menus iha literasia. Saida mak ita presiza atu halo, ya, ba ita-nia joven sira, ba ita-nia estudante sira, ne'ebé ke agora daudaun presiza atu esforsu, bainhira ita tama ASEAN ne'e ita bele kompete ba iha kualidade edukasaun ne'ebé ke di'ak, no mós iha kampu de servisu ne'ebé ke to'o tempu ida sei iha kompetisaun maka'as. Hanoin kona-ba ida-ne'e, tanba ita menus tebes ho rekursu sira liuliu buat hotu ne'ebé mak ita iha. Tanba ita atu kompete ba ida-ne'e, dalan mak ita tenke lee barak. Se ita la lee barak, ita mós sei menus koñesimentu. Tanba liuhusi lee ne'e, ita indiretamente ita ko'alia ho autór ne'ebé mak hakerek livru. Tanba ita hatene katak ema ne'ebé hakerek livru, nia buka referénsia oioin, no ema ne'ebé matenek tebes mak nia bele hakerek livru sira-ne'e. Entaun, ema ne'ebé hakerek livru, nia la'ós tuur-tuur de'it mak nia diretamente bá hakerek livru, maibé nia aprende liuhusi meius oioin. Entaun, se ita lee livru barak ona, ezatamente ita sei aprende buat barak. Hanesan agora daudaun ita iha, ita-nia governu sira iha planu ona atu tama ba iha sai membru ASEAN nian. Entaun, ita hatene katak nasaun hira ne'ebé mak sai membru ASEAN, ema ne'ebé iha koñesimentu avansadu loos. Se ita mak hatoman an beibeik, uza telefone, la ho koñesimentu di'ak para asesu ba buat di'ak, hanoin ida-ne'e susar tebes atu ita bele kompete ho ema seluk. Inklui mós ita-nia rain rasik. Tanba ita haree joven barak mak asesu ba buat ne'ebé ladún di'ak, hanoin ida-ne'e futuru ita sei labele kompete ho ema seluk. Di'ak, ikus liu, ita-nia mensajen ba ita-nia governu, i mós ba foin-sa'e sira, katak livru ne'e hanesan janela ba mundu. Oinsá ita-nia mensajen? Ha'u-nia mensajen ba liuliu governu no mós ba estudante sira, liuliu joven sira, ba governu, hanoin ita tenke tau atensaun ba eskola sira. Eskola sira ne'ebé mak seidauk iha biblioteka, ita tenke aloka mós orsamentu barak liután ba iha eskola sira, liuliu komunidade sira hodi bele asesu livru sira. Se ita mak taka matan ba eskola sira ne'ebé mak la iha livru, la iha fasilidade sira-ne'e, hanoin ita ke'e hela rai-kuak ba ita-nia jerasaun RDTL ida-ne'e. Ho ida-ne'e parte kompetente sira karik ita rona ami-nia mensajen ida-ne'e, halo favór ita tenke tau atensaun sériu ba eskola sira ne'ebé mak seidauk iha livru. Se ita ezije joven sira tenke estuda barak, se livru iha eskola la iha, ita ezije sira, sira talvés bá estuda iha ne'ebé. Entaun, ita tenke tau atensaun másimu ba eskola sira ne'ebé mak seidauk iha biblioteka, seidauk iha livru sira, ita tenke aloka orsamentu barak ba iha ne'ebá para hodi bele fasilita ita-nia joven, liuliu estudante sira, atu nune'e sira bele aprende. No mós ba joven sira, karik aban-bainrua, ba joven sira liu iha Timor laran tomak, karik ita iha munisípiu mak ita la iha livru sira, telefone sira ne'ebé mak ita iha, ita bele download livru balu ne'ebé mak iha internet, hodi nune'e ita bele lee. No karik ita asesu ona ba iha universitáriu liuliu iha Dili, ami sujere maka'as, liuliu husi Sala Leitura Xanana Gusmão, ami-nia fatin nakloke ba joven sira hotu, husi segunda to'o sábadu, ita bele asesu iha ne'ebá. Tanba wainhira ita lee barak, ita sei aprende barak. No ami sempre enkoraja joven sira, se imi hakarak atu dere odamatan aviaun nian, se bele dere mós odamatan biblioteka nian para sai hanesan mós ponte ida ne'ebé mak bele lori ita ba hodi aprende barak liután husi nasaun seluk. Tanba ita lee barak, sei aprende barak, se ita la lee barak, ita mós sei la aprende buat barak. Di'ak, maun, obrigadu barak ba ita-nia tempu ne'ebé marka ona prezensa ne'e. I agradese ba ita-boot sira, i susesu ba ita-boot sira-nia servisu. Obrigadu i agradese mós ba Tatoli IP. Di'ak maluk sira, ne'e mak ikus husi programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Rita Almeida, hamutuk ho ekipa produsaun, hato'o obrigada ba ita-boot sira-nia atensaun, loron di'ak i adeus.